Hayini betunana mani, kunento endihluphayo apha entliziyweni yam and iyandihlupha. Ndibukele apha kule lokishi ndikuyo apha mani. Into yobana kugcwele abantu abatsha, bagcwele ezitratweni and abekho semisebenzini. Akho nto nje i-future nje endiyibonayo nje ecacileyo apha kuthi thina singabantu batsha bale generation. Umbuzo wam uthi, what can we do as abantu abatsha to change this country? Ngoba ngoku iyacaca ukuthi eli lizwe litshintshile likuleya indawo yakhe yabheka kude mntabawo. Otherwise ndingumfundisi ubathanda cwasa, ndisiwe izono zam zixoleke. Uyayiva le nto ndiyithethayo? Ndingudlomo usophisha ingqondo lomsiliye myem. Uyayiva ke ngaloo nto leyo? NdingumXhosa, ndingumAfrika futhi ndisindisiwe. Ndiyawazi umnombo wam as uyesu naye wayewazi umnombo wakhe. Undive kakuhle, andizange wazalwa namaXhosa apha, andizange wazalwa nankolo yabuXhosa, andizange wazalwa na-country yase-South Africa okanye imithetho yase-South Africa, but nale nto iyanditya mna betunana. As ndijonga bendicabana apha entliziyweni yam ndinoxolo apha ebomini bam, njengoba ndisithi ndisindisiwe nje ndingumfundisi wethu, bendisithi ndinoxolo. But ngoku ndifundiswa into entsha apha nguThixo, into yobana no, uxolo lwam alikagqibeleli ngoba andikabi naxolo nabantu abamhlophe. Ngoba funeka ndixolele loo nto leyo ngentliziyweni yam. So ke ndazama ndafunda ke no, funeka ndibaxolele aba bantu just because aba bantu babesiphethe bangamabhulu yonke laa nto leyana babengazenzi nabo. Kwakukhona umoya othile owaye bahleli phaa phezu kwempilo zabo. So I must not fight with them, itsho mos iBhayibhile, I must not fight with them, but mandilwe nomoya lona owawubasebenzisa. Now ispirit sona iSouth Africa ikhululekile yona, but ispirit sona esasilawula aba bantu aba bengamabhulu sisekhona eSouth Africa, sisalawula eSouth Africa and silawula over kule mihla siphila kuyo. Because ispirit se-apartheid sifundise into yobana phakama wena wedwa, unyuka wena wedwa. Once wenyuka wena wedwa apha phezulu, aba basezantsi bajongele ezantsi. Nomntu ebesimbone ngathi uza kakuhle, ngathi uza nehope, xa efika phaa kulaa level apha phezulu abulawe phaa phezulu phayana, angene kwisystem yalabo e-apartheid again, acinezele aba basezantsi kwakhe abantu. So now umbuzo wam as abantu abatsha of this country, what are we doing ngale nto siyibonayo? What change are we bringing? Singumzimba kaKristu as abantu abasindisiweyo okanye as abantu abakhonzayo, what are we bringing apha eMzantsi Afrika? Sizawuthi sifa sishiye le generation, siyishiye injani le generation le sikuyo ngoku? What change are we going to make kweli lizwe sikulo ngoku? Umbuzo wam lowo, ndibuza wena. Uhleli ngoku mhlawumbi awuphangeli okanye uphangela emsebenzini ongawuthandi nowuthanda, ngenxa yoba ulikhoboka lalo mntu lo osebenzela yena. Isystem ne-apartheid ithi mos isystem ye-apartheid isebenzelani thina, nifumane imali kuthi, yonke into nixhomekeke kuthi, yonke laa nto leya. Andizange ngakulwa apha, nindive kakuhle bethunana, andiyilwi kule nto ndiyithethayo, but into esichanayo thina it's because silwa imfazwe ngendlela erongo. Ngoku imfazwe yagqitha ekuthini kuliwe ngenyama, I mean ngemikhonto nangemiphu nangazo zonke ezaa nto nangokulwa. Yagqitha loo nto leyo. UYesu usinikeze a new way to fight this fight. This fight kudinga ukuthi siyilwe ngokomoya okanye ngale ndlela aze ngayo uKristu. Even nakwiBhayibhile buyaqaphela iSouth Africa. iSouth Africa lilizwe eli-rich kakhulu elizwini likaThixo. Lilizwe iSouth Africa apha elize ukuze libuyise ubumnandi nencasa yensindiso, kwazi siyayazi incasa kaThixo thina apha eSouth Africa. Look at izinto ezenziwa apha eSouth Africa uba zinjani na. Izinto esizenzayo thina silapha eSouth Africa zehlukile than amanye amazwe. If uyajonga, bendibuza omnye umntu apha, ndibuza ubana kuphi Embo, kuthi masibuyele neMbo. Kuphi Embo? Yintoni imbo lena? And then athi hayi, indlela esasiphila ngayo ekuqaleni phaya, ekuqaleni ke nootamkhulu babekade bephila ngayo. Ndiyamxelela uba no, imbo ayikho lapho. Imbo yilizwe apho engekho bubi khona, lilizwe apho engekho zintlungu khona, apho ummelwane asherishelana nokwazi usherishelana nomnye ummelwane wakhe. Lena imbo esithi yimbo thina ayikabi yombo yona. Amen. So iphi imbo yona? Imbo lilizwe ebesikade siphila kulo sikuKristu okanye sikuThixo before i-creation, before kube khona umhlaba lona esiphila kuwo. That is imbo ke leyo. In heaven, apho sisuka khona, sisuka ebuthixweni kuThixo. Jonga amaXhosa okanye njengoba nomXhosa ezathetha ngawo okanye nabantu phofu aba-Afrika, mandibethe ngolo hlobo. Abantu base-Afrika bangabantu abanothando, abantu base-Afrika ngabantu abanejoy, abantu base-Afrika bangabantu abazingcayo ngobuntu babo, bayazingca. Even nee-dances zabo ziveza ukuzingca kwentombazana kwaye kuveza ukuzingca komzimba womfana. Ijive bebezijayiva iidansi ezidensa. Jonga iidansi esizidensayo ngoba zinjani na. Zidensa
zizawuba ndithethe kanje igama kodwa zipromote isex, zipromote izinto ezingalunganga ezingahlambulukanga xa zizonke. Ayisositayile sethu singama-Afrika esi, ayisositayile sethu thina singabantu abamnyama esi singena kuso. That is why lo life usehlula kangaka, ayingowethu. Owethu life wena uthi life wethu xa ndibona umuntu phaya ehamba phaya endleleni engenanto, mna ndingum-Afrika mandimncede. Amen. So yiloo nto leyo ke endimbona ukuthi ndike ndive xa kubalisa kudala ukuthi umntu noba ehamba phaa engaziwa nokaziwa wayithatha ngenisa endlini aphakele umvubo, aphakele ukutya, atye umntu wabantu, alale nolala ngayinye ixesha. Wawungabi nangxaki noba nengxaki noba uzohamba i-distance ento uhamba long distance unexhala bozodibana nezikolo nentonto ngelo xesha elo. That is babesenayo into encinci intlantsanyana yale nto efunwa nguThixo ngelo xesha elo. But they come a time of i-apartheid. I-apartheid enguyona yafika yazobulala ingqondo yomntu omnyama. Yabona ingqondo yomntu omnyama ifile le nto ndiyithethayo ngoku, ifile komnye umntu, akayiboni noyibona le nto ndiyithethayo kangangoba ifile ingqondo yomntu omnyama. I-apartheid ifike yamcinezela apha engqondweni, yamcinezela, yambulala umntu ekuthiwa ngumntu omnyama. And as a result asizazi ukuthi singobani singabantu abamnyama. Sithi xa sifika ndazi ezinye iintlanga uba zinjani, kodwa umXhosa ndithuka kule ndawo lelo ukuthi amaXhosa ayoyika njengoba lapha eRhawutini ukuthi amaXhosa ayoyika uziveza uba ngamaXhosa apha kwiindawo abaphangela kuzo, bathi bangabaTswana. Why besenza kanjalo? Bathi boyika ugxothwa emisebenzini, bahayide i-identity yabo. And umXhosa apha eRhawutini abanye babo bafika batshintshe bathethe isiZulu, bathethe inantsika ezinye ii-languages ezingezinye. It's so easy ukuthi balahle i-identity yabo ukuthi bangobani na. Ingxaki yakhona uSathane ubulele ingqondo apha kuthi esebenzisa amabhulu. Anditsho uba silwa namabhulu, silwa noSathana ongene kumabhulu. Amabhulu siyawadinga apha ebomini bethu ngoba bane-intelligence bona, bayiqala bayibona le nto yabo yokuthi babe nako. Yabona ngoku ndibukele efowunini ngoku, siyayidinga le technology le to bring back ilizwe likaThixo okanye intando kaThixo, i-kingdom kaThixo on this earth. Ndanoba uyayiva le nto ndiyithethayo. Kunencwadi endiyibhalayo on Facebook, ndiqalile uyibhala le ncwadi le, ndiqale ekuqaleni ndiyiveze ukuthi isukela phi indaba yomntu kuqala. So ungayonjonga phaa, ubhale phaa Facebook uPastor Bathanda Cwasa okanye PST Bathanda Cwasa, ndiyibhale in English okanye ndiyibhala in English, ndikupage 8 namhlanje. So ndiyathanda ukuthi ungayoyifunda nje uyojonga kwi-timeline yam okanye uyoni-eda kwi-page yam, undilandelele ezaa nto ndizibhala phaa, uzazibona izinto ezinamandla ngayo. Jonga even abefundisi ngoku, andithi umfundisi ngoku uthi wansesanyuswa nguThixo xa ifika kwilevel ephezulu, afika kule level ephezulu atshintshe, angabi nguye lo mfundisi, ube nguye athande imali, athande ifame, athande zonke izinto ezilapha phandle apha. Ingxaki yakhona yi-system ye-apartheid. Ithi xa wenyukile wena ungumntu omnyama yiba impimpi yokubulala abanye abantu abamnyama. So yinto eyenziwa nguSathana ke leyo ngamabomu futhi, and that is why silibandla sitrephekile sangena kuloo nto leyo. Ileli bandla lingcibona lingcono kunelinye, eli lizibona lingcono kunelinye. Ingxaki yakhona sifile engqondweni, sifile apha engqondweni, ingqondo yethu ifile. Njengoba ndithetha ngoku, wena omnye umntu akayiboni noyibona nyhani, indihlupha nyhani le nto bazalwane. Uba ngathi mhlawumbi uyafundisa okanye inthetha uba ebathina makhe sithandane, ke sijongene ukuthi singenza ntoni na thina. Umntu umvetyhafa ethi yho inoba singaqala ngaphi. Yho hayi inzima le nto uyithethayo. Urhulumente must do this, urhulumente must do that, urhulumente must do this, urhulumente must do that. And of which asizokwazi ukwenzeka yonke loo nto leyo. Uba sithi sajonga urhulumente, hayi siyadlala shem. Thina singama-Afrika, ndizibuza umbuzo, ngena even on YouTube ndijonga ukuthi umAfrika ugudi kwintoni. Ayikho into endiyibonayo agudi kuyo umAfrika. Ndiba ngajonga uYouTube ndisearch videos ezivezayo ubuhle beAfrika, ndibona uba iAfrika, abantu baseAfrika bayalamba. Abantu baseAfrika, the reason wajonga istrategy esetyenziswa nguSathane esebenzisa abantu abamhlophe okanye abanye abantu abarich ukuthi sithi istrategy sakhona, mandiyakuxelela into yobana ndenze kanjani mna ukuze ndiyofikelela le level endikuyo. Mandikunikeze imali qha wena ukwenzela ubuhlala uhlupheka ulapha ezantsi. Sinikezwe igranti ngoku, and then abantu babhizi bajonge negranti, and of which ingqondo iyafake ngowesi, ifa wesi ingqondo le, ifa wesi ingqondo ngenxa yojonga negranti. Ucinga nomntu i-1,000 rand ingayintoni ukuphilisa umntu? 1,000 rand, what is 1,000 rand? What is 400 rand to feed a child kweli xesha siphila kulo ngoku? It's nothing, but izinto zosiblind ingqondo, and siyazithanda into ezitshiphu. Singabantu abatsha sifuna le nto itshiphu, sifuna izinto ezibulalayo. Sijonga yonke la life yangapha phesheya. Jonga even nebandla elingumzimba kaKristu endithetha ngalo ngoku, lingenwe ngulo moya lo kwalona. Into yobana lijonge into yobana eAmerica kuphila kanjani. Siphila isithandwa saseAmerica, sishiye inantsika ivangeli esalinikezwa loqobo, ivangeli loqobo esalinikezwayo elithi nxiba ngesidima.
singena kwinto zobana hayi God does not judge me, don't judge me, what yonke loo nto le. And of which loo nto uThixo ayimzukisi bazalwane, ayimzukisi. Thina masizingce ngale nto yethu, siveze into yethu ukuthi ithini intsindiso yethu, ngoba intsindiso yethu nana sayinikezwayo thina ithi nxiba ndilisekileyo, ayithi nxiba noba kanjani. And thina singamaXhosa, jonga ndikubonise enye into ongayaziyo mhlawumbi wena ongayiqaphelanga. Kunento eyenziwayo phaa xa ubalisa history, uhambe uyoyikhangela isitori sikaNongqawuse. UNongqawuse ithi history bazifuna ukuthi iBhayibhile ithi ngo, ithi history xa ibalisayo, uNongqawuse wathengwa ngamabhulu ukuze athengise ngathi thina abantu abantu bamnyama. Into ayenzayo wathatha wathi kuzoba khona indlebe ezoba khona enkulu, thengisani bonke ubutyebi benu, thengisani yonke into yena eninayo ngoba ikhona indlebe enkulu ezayo. Andalo wathi mazibulawe, ya uthi mazibulawe zonke izinto, imfuyo bayibulala nyalo tamkhulu bethu imfuyo mntaba, uba besithi kwaba khona utyebi, babulawa masima, destroy yonke into. And as a result, that spirit sikaNongqawuse sisasebenza even today. Bukela umAfrika, umuntu ongumAfrika uyamthanda omnye umuntu, into elapha egazini lakhe leyo. Uyamthanda omnye umuntu umAfrika, uyamthemba futhi omnye umuntu umAfrika. Ndithetha kanjani xa ndisitsho kanjani? Ndiveza le nto ndiyithetha ijonga. Umuntu waseAfrika into ayenzayo, njengoba iBhayibhile njengoba besithi iBhayibhile ithanda ummelwane wakhe njengoba uzithanda, thina besiyiphila loo nto singama-Afrika before kufike yonke le nto eyenzekileyo. Besiyiphila into yomthanda ummelwane, noba sithanda umntu njengoba ndizithanda nam ndithanda ummelwane wam. Uba ndinento yam encinci ndiyityayo, ndikwazi umsharela omnye umntu olapha kwammelwane, ummelwane angalambi kodwa ndikhona. Jonga ngosiadopthe isystem yangapha ngaphesheya ke ngothina yobana mbendodwa, ummelwane wam uyalamba ngabo licala, mna ndiyahlutha ngabo licala. Ndiyayivuyela futhi loo nto leyo uba ezoguqa azogoba apha kum. Andiyicingeli naba ndiyamsebenzisa anti wasendlini umphatha kabuhlungu. Akucinge nje into yobana this is a person, naye uyadinga ukuthi atrithwe kakuhle. Zonke ezi zinto zenziwa yi-enga elapha ngaphakathi entliziyweni zethu. Jonga ke into eyenzekayo, sorry bazalwane ngothetha le nto ndizayithetha, but ndizayithetha ke mntakabawo. Andilwanga nenkolo yakwaNtu, ndiva uba ndithetha kanjani. Inkolo yakwaNtu yinkolo erayithi, sentsho ke sirayithi singabantu amaXhosa, sizince ngoba ngeculture yethu yonke laa nto leya, but ingenelelwe yimimoya engcolile esuka kwiSathane ezobulala i-identity yethu thina singabantu abamnyama. Andikubonise le nto ndiyithethayo. Uthi bababulale bonke, masibulale zonke izinto ezikhoyo apha emhlabeni, enantsi ke izilwanyana zabo ootamkhulu bazibulala izilwanyana zabo. Jonga umlungu, sorry uba ndiyithethe kanje le nto bethina andixabenanga, nindive kakuhle. Umlungu into ayenzayo, uthatha i-20,000 okanye 30,000, xa ifumana i-30,000 bayahamba bayoinvesta laa 30,000, bayoyifaka ebhenki okanye bayohamba bavula ibhizinesi ethile, and then bayiloo family bevula ibhizinesi ethile. What are we doing thina ngezethu ii-families? Siyaqokelelana uba masidibane, masibetheni imali bethu nani. Ikhona into umntu wabetha i-1,000 makhuphe i-1,000 makhuphe i-1,000 abantu bakhuphe imali, ufumanisa ukuthi ku-waste over 50,000. Iwastela kwintoni 50,000? Kwinto engekhoyo. I was married mna, nditshatile, ndanditshata ngomtshato omhlophe. Xa ndiyayijonga le nto le waste ingaka endiyenzileyo kulo mtshato omhlophe endiyenzileyo, ngenxa yoba uthanda izinto zangapha ngaphesheya ezingezo zam, azibhilongi kum, ayizozethu bethuna, ayizozethu tu. Ndithi xa ndiyijonga mani, bangaphi abantu abangena ematyaleni, bethi bengena emtshatweni yabo bangena ematyaleni, bangaphi? Ngenxa yoba bafuna ubona bangabantu abaphakamileyo, bayabona uba bangabantu abakhulu, bona bangena emitshatweni ngezinto ezirong, ngendlela erong, engahlambulukanga, ezawulimaza kwabona ezintliziyweni zabo at the end of the day. Ngoba bangena emtshatweni ngoku bathatha into engabo ngaphesheya, bangena emtshatweni bengamatyala and abakwazi ukukhowupha, baqhubekeke nobomi babo ngoku ngenxa yoba banamatyala. Because introduced to ii-systems ezirong. Umntana ofundayo ufundela into yobana makahambe ayophangelela omnye umntu. Ndiphangelela uba at least ndifumane umsebenzi kagovernment. Yeyona nto ipriority yethu xa sisonke leyo. Siphilela imali enje, imali le iphela, ethi iBhayibhile ingcambi, imali yingcambi yesono, siphilela loo nto leyo. Nabethu nani, akhe sicingeni kakuhle. Silapha kulo mhlaba ukuze ndithande ummelwane wam, ndilapha kulo mhlaba ukuze ndithande omnye umntu. Ndisikele ngomnye umfundisi ngapha olapha enkonzweni, uthi ebengapha eXhorho, ngapha kwezalala zeXhorho, uthi uncede omnye umakhulu phayana ebenantsika ebebethelela igate, wamncedisa laa makhulu. Umakhulu wothuka ubana kusekhona abantu abanje ngalo mntwana. Uthi wayibulela umakhulu le nto ayenzileyo lo mfundisi lona, wathi uYesu, le nto uyenzayo mntanam uzenzela wena. That means uThixo uza kusikelela ngale nto oyenzayo. Inqabile in our generation le nto eyenzekayo. Sayigqiba kudala thina singomakhulu le nto. Yabo awumakhulu bethu bayalila, abantu abadala bayalila, bathi lizwe libheka phi kanye ngoba sileqa into ngezo zethu thina. Ayiyo yethu le nto siyileqayo bethu, ayiyo yethu. Lo life simleqiswa nguSathane, ayingowethu, ngokaSathane.
buka sibulalana kangakanani, sileqa izikhundla, sileqa ubamkhulu, sibulalana sodwa, sithengiselana sodwa singabantu abamnyama. Hayi ama-Afrika, make sihlanganeni sibuyisane ivangeli, sibuyisane inyaniso. Jonga ngisawubonisa enye into yokugqibela nje, le nto uSathane ufike wayiba uzuqonda noko ikhona inhlansanyana apha kuthi thina singama-Afrika. Indaba yento yolwaluko ilapha eBhayibhileni. Indaba zonke ezi zinto ezi sixakene nazo ngoku zizinto ebesizenza. Ufunda incwadi kaMateyu uqala pha kuchapter 5 ukwehla phayana ufunda le ndawo echaza uYesu uba banoyolo abathenteni, banoyolo abathenteni. Yonke laa nto inendawo ede itsho phayana uba mthande ummelwane njengoba uzithanda nawe. Iphinde ibe nendawo ethi love your enemies as you and pray for them. Bathande ubathandazele. Ithini ke ngolena inkolo kaNongqawuse efikileyo? Ithi ubulawa ngummelwane wakho wena. Lena iBhayibhile ethi masimthande ummelwane. Ithi yona inkolo kaNongqawuse bulale unantsikile ubulawa ngummelwane wakho. Kwaye uzobulawa ngummelwane wakho upheliswa ngamabhulu usana wayiphelisa okanye amabhulu ayiphelisa awubuntu sinabo thina singama-Afrika. And then jonga imali zethu ziphelela phi kwenziwe into ethile ngoDisemba zingaphi imali eziphelela nje espacini nje esingazaziyo ziphelela phi. Kunxilo ulititsho kulala. Jonga utshwala utshwala nikubonisa izinto endithetha ngazo. Utshwala ayonto ibrand asizazi thina singama-Afrika. Ndiyavuma bebesela abantu bakudala kodwa bebesela umqombothi wabo. Mntakababa bekhona bambalwa futhi abasela umqombothi. Into yokumitha komntwana, it was something that is very far. Yayingaziwa nokweziwa loo nto leyo. Amantombazana ezingca ngobuntombazana bawo. But in our generation, it's opposite of that. Ake sivukeni ke sijonge ukuthi singenza ntoni to change this South Africa. Singama-Afrika okanye singabantwana thina. Siyababona abalapha phambili bethu bangeniwe ngumoya wempakamo, ngoba impakamo yonke le ne-great nokuthanda imali yonke laa nto le nokuthanda izikhundla. Ngoba wonke umuntu nami njengoba ndithetha njengoba nandilwe nayo le nto ndigqiba uyithetha ngona nale nto ndizama uyilungisa. Nandilwe nayo i-system nesikolo iyandidika ke yona ke leya yasesikolweni into yona indika nyhani. La system ikwenza ube likhoboka. Jonga umntwana ukuthi uDomos ka ngumntana ogood kwi-arts. Jonga lona yena ogood kwimenze ugood yena uqhutyela phambili. Hayo awuclever lo wamntana. Lona yena ndigood mina ekuzobeni mina njengoba ndigude ekuzobeni ndicishelela phansi ukuthi andidome nxaba ndingayazi maths. Yintoni igama lalo nto leyo? And then kuthiwa sikhululekile South Africa. Asikakhululeki eSouth Africa, sikhululekile kona enyameni. Kwazuzantsike amapasi asahambe ngamapasi yonke laa nto leyo. But spiritually we are dead spiritually. We need intervention kaMoya Ngcwele nakaYesu ukuthi dingeka nabefundisi nabazana abazoke bahlangane balungise isizwe. Ngoba singabantu bolungisa isizwe thina. Asingabantu bochitha isizwe. Amen. Uyesu makanisikelele bethuna ndinike assignment namhlanje ndikunikeza assignment. Khawucinge ugood kwintoni wena. What are you good at? Ingabe ugood mntakababa jonga uthi omnye umuntu ebendimva xa ndincokola le ncoko le uthi bekho wava umuntu ukuthi emhlobo wenene uthi while wena mntana wase-South Africa ufundiswa into yobana intethe udefine intethe. Yabona was intethe locust udefine locust okanye intethe uba nomlenze otenteni yonke laa nto leyo. Umntana wakwelinye ilizwe ufundiswa how to build an aeroplane so that wena uhlala ulikhoboka lakhe. So i-system yakhona itsho kanjalo. I was thinking njengoba ndilapha eBurgersdale nje eRhawutini ndicinga ukwenza something andiyazi. Jonga sine-TV sinikezwe i-TV. Andiyazi ukuthi xa ndifuna uqala isikolo sale nto ndiyithethayo ngoyokuthi ndivule inantsika ndivule something ezawunceda abanye abantu. Andiyazi ukuthi ndibheke ngaphi. Sine-TV sine-radio sinezinto zonke but azisifundise ezi zinto funeka uba siyazifunda. Into yoba xa une-idea enje ungakwazi ukuthi endaweni ethile nasendaweni ethile nasendaweni ethile. Xa ufuna udibana nopresident wenza kanje. Ngoba iSouth Africa ingxaki yayo ayikabi naxolo ezintliziyweni zayo. Bakhonza abantu baninzi basindisiwe but ixolo alukho. Uthini uMoya Ngcwele kum uThixo xa inikeza le message? Wathi iyi-one into ezonceda iSouth Africa. Wathi iyi-one into ezonceda abantu nasemabandleni kuba noxolo. When you have peace inside you, inside your heart, ugqibile unqoba yonke into uzoba happy ebomini bakho. Without peace you will not be happy, and ipeace ifumaneka only kuYesu. uYesu akayonga laa nto uyibonayo ila picture imhlophe phaya njengoba usithiwa uYesu mhlophe. Akakho mhlophe uYesu. He does not have a color. Uyinkazimulo yena. Uyibonisile kwiBhayibhile loo nto ekhazimulo ezivezo ezitshile ukuthi ndiyinkazimulo mna. Andizanga kubantu abathile apha. Ndize kuzohlangula bonke abantu esandleni sikaSathane. Amen. So khawuyijonge ke lento kakuhle, khawuyijongisise kakuhle, khawuyicingisise kakuhle mntana wasekhaya. As from today, make a change kweli lizwe. Sukuhlala nje, suphila nje, make a change. Do a change kweli lizwe siphila kuyo. Ungafi
ungenzanga nto elungileyo ezotshintsha isihlabathi, ezotshintsha isizwe, indlela esiphila ngayo. I-generation lena la emva kwethu bethi nani masingayivumeli ukuthi uyotshona edrainini njengoba bomi bethu butshona edrainini njengo. Yabona mna njengoba ndithetha nawe njengo uThixo undincedile wandenzela inceba yokuthi ndincame i-degree yami i-BCom Management and Industrial Psychology yami ebendinayo. Wathi mandihambe ndiyoshumayela ivangeli ndilanda abantu bakaThixo babuyele kuye, ndincamile, ndayincama i-degree yami, ndancama zonke izinto zami, ndancama bonke ubomi bam, yonke loo nto leyo ukuze ndiyenzele into yobana abanye abantu babe nako ukuthi bancedakale bakhululeke engqondweni, ngoba nantsi ingxaki apha engqondweni. We don't have peace inside us. Noba sithi sisinisiwe kunabantu esingabathethisiyo, isuka phi loo nto leyo? Uthi usinisiwe uyakhonza nabantu ongababulisi, ummelwane akho awumazi nomazi ongubani igama lakhe, awuyazi ungazi hayi bazalwana, makhe kubuyeni isidima sentsiniso. Sathane udlalile ngathi ewe siyavuma soyisakele nathi sazibhuda izinto ezi ngaphambili, but now is the time ukuthi uThixo aziveze zitshile ubuyena bakhe ebomini bethu egama likaYesu Kristu. Ndinayo ke ipage even nakuWhatsApp igroup endizamayo nakuWhatsApp ukuthi ndivuse le nto ndiyitshoyo. Abantu will be having ideas, nabantu ondinikeza ulwazi ukuthi xa ndifuna uvula esi sikolo, ngoba ndifuna uvula ii-branches zezikolo kwiindawo ngeendawo, hayi nje isikolo esiyi-one. Ndifuna isikolo esizokwazi ukuthi sititshe about ii-skills umntu anazo, umntu iveze qala ukuqhuqa ingqondo leqala. Yena nto engamandla endirhalela ngake ndiyenze ngake ukuthi kuyeke uthethwa le syllabus le ifundiswayo ukuthi kancinci nje sicela uke siyeke nje South Africa uyifundisa le nto seyifundisayo. Sicela uke sifundisa about peace and love esikolweni. Peace, love and joy. Sike fundiswa ngezo nto ntathu nje qha. Zonke kwakhutshwa inkonzo ezikoleni, izikole ezininzi akusakhonzwa kuzo ekuseni xa ungena esikoleni, ngoba thina we are Christians, thina singama-Afrika. Inkolo yobuKristu yinto yethu, yinto besizama. UThixo ndinethemba lejonge ndikuxelele enye into ongayaziyo umAfrika. The person who helped Jesus ukuthi athwale lamnqamlezo yobeka phaa kulaa ntaba leya yayingumAfrika, uSimon waseKirene. Yayingum-Ethiopia bandiphazama engumAfrika. So it was a symbol, it was a sign ukuthi ibandla lingumzimba kaKristu lizawubuyiselwa ngumAfrika okanye ngama-Afrika. That is why bekuprofetha ngaphambili ukuthi ama-Afrika ngawo azobuyisela isidima sensindiso, ngoba phaa phambili aba baphephezulu sibajonga base-Amerika bazi-icons zethu. Hayi mntaka baba ayikho le andiyazi solo uba ndithi ayikho, mana ibengolo hlobo elo, but ivangeli labo lidinga ivangeli lethu, nathi salidinga ivangeli labo, siyadingana sisonke. Amen. I need umlungu nomlungu nayo iyandidinga. Neka siveze ke ngwelethi icala thina lobuhle bethu, lobuhle bomntu, uthi umntu uxabiseke kangakanani. Just to do this thing kummelwane oyi-one. You can't change the nation, but ungatshintsha umuntu oyi-one. Xa utshintsha oyi-one, lo yi-one uzatshintshwa, xa omnye atshintsha omnye atshintsha omnye, and then ilizwe libuyela kwiposition yalo ngolo hlobo elo. UYesu andisekela, ndithanda umfundisi ubathanda ucasa. Ifone number yami ithi 078 327 9645. Ndiyayiphinda futhi 078 327 9645. Ufunde le ncwadi ndithetha ngayo phaa kwi-internet, uzayibona kakuhle le nto ndiyithethayo apha kuFacebook. Ndithenga ndiku-PST Bathanda Cwasa on Facebook, Pastor Bathanda Cwasa on Facebook. Ndifuna abantu abazokwakha the kingdom of God here on earth. Hayi ikingdom ezokwakhelwa kwigrudge, hayi ikingdom ezokwakhelwa kwinzondo, hayi ikingdom ezokwakhelwa ebubini, but ikingdom kaThixo yakhelwe elithandweni, eluxolweni naseluvuyeni. UThixo ufuna loo nto leyo. Hayi ikingdom yofuna imali, indicaphukisa imali, yandidika imali. Ndifuna uyibona mna le nto yobana sicabaze ngosikhontrola imali ngolu hlobo. Si-powerful kangaka singabantu, si-powerful kangaka singama-Afrika, kodwa sikhontrola imali. Bethu nani umntu akacinge naye uba ndingancama ntoni mna ndincamele omnye umntu. Iskili anokwazi uke ndincede abanye abantu ngesi skili endinaso sokufundisa nditisha abanye abantu, ndibabonise ukuthi kwenzeke kanjani ebomini. Le nto ndibethakele kuyo mna empilweni yam ndenze kanjani ukuze ndinqobe. I wanted to do i-TV show even kwi-TV. Xa ndisiya kwezi TV zalapha, yho zandixelela imali ezingakanani mntaka, imali engakanani. USathane yenza ngamabomu loo nto leyo ukuthi izidure ezi zitishi, so that noba siyaqhubeka siyovela kwezaa tishi size nezinto ezingazukwazi ukwakha umntu. I really wish ukuthi ngayifumana this opportunity yofumana i-chance yokungena eTVini or even noma kusereyidweni. If uyakwazi ukuthi ungandinceda mntaba, ndiyacela ukuthi undincede. I want to do this change. Kunale message lapha enhliziyweni yami of the kingdom of God. Iqala before i-creation, before umhlaba, iqala khona uyifunda phaa on Facebook. Ibuye izongena kwi-creation yezulu, ibuye izongena kwi-creation yomhlaba, ibuye izongena kwi-kingdom of God here on earth, enenkosi yayo, enelizwe elinguThixo, ilizwe elinguThixo elokwenza okulungileyo komnye umntu. Itsho laa nto ndiyithethayo, and then ibe ne-kingdom, ibe ne-life ke ngoku after inantsika umhlaba lona sikuwo. Amen. Zininzi zinkulu into esazoyitshila nguThixo kulaa page le. Ndicela ukuhambe uyazifundela, uyazijongela. Ibhala in English and then on WhatsApp ndiqhubeke ke ndiyenze ngee-voice notes. Amen.
Yeah, I so wish singahlangana ke senze something new elizwe. Amen. Yesonisikelele. We are here to make a change. Siyityiwa yehlabathi isho iBhayibhile. Nkosinikelele bethinayo. Ndisindisiwe ke izono zami zixolele, sengathi nawe ungasindiswa kwizona zakho zixolele, ukube noxolo nabantu bonke. Uyeke le nto uba ummelwane wakho ngomjongeza utshaba lakho. Awunatshaba wena, utshaba lakho lunguSathane. Ithi iBhayibhile asilwa nanyama nagazi, asilwa nabantu, silwa noSathane. Yesonisikelele nithanda nonke bantu abamnyama nabamhlophe egameni likaYesu waseNazaretha. Masiyunayitheni, sizakheni ubunye. Ayile nto siyibonayo apha eSouth Africa yokulwa sodwa. Amen. Into yoba sithi sizawufuna uba siwuxuthe lo mhlaba aba bantu aba izawuphinde sibethe nayo xa siya ngodlame le nto le. Xa sinoyilungisa by peace and love, yonke le nto le kungamnandi eSouth Africa. And i-external forces ezilapha ngaphandle ezisenza ukuthi sibe ngamakhoboka. Jonga siyakhobozeka, uyijonge kakuhle, sisengamakhoboka apha eSouth Africa. Singamakhoboka amanye amazwe. Asikwazi uzimela nje thina singokwethu ngenxa yoba siphile impilo yabanye abantu. So laa mpilo yabanye abantu isasikhoboza nangoku. Kukhona into ezingoo-UN neentontoni yonke laa nto leyo, and of which zonke ezi zinto zifawundelwe under iinjongo zokubulala umntwana. Ufunde ngo-Alice Bailey apha kwi-intanethi yakho, uzazifumana ezo zinto izi-strategies abantu mazisetyenziswe to kill ingqondo yabantu. Ukuthi makukhutshwe into zobana abantwana abazali mabangabi nalawulo phezu kwabantwana. Yonke laa nto leyo ithethekayo, ukuthi nasezikoleni kutshintshe isystem yesikolo, yonke laa nto leyo. U-Alice Bailey ubafunde phaa i-New World Order, ukhangele ezo zinto ezo zinjalo. Sisazawuba sengxakini if asiphakami ngoku. Kulixesha uba siphakame, otherwise uba siphakame sisengxakini. Ilizwe lizawuba sengxakini ngenxa yakho. Vuka ke ngokuphakama, unqobe woyisa egameni likaYesu. I pray that uThixo akasincede, asakhe, asibumbe singama-Afrika, asibumbe sililizwe lonke egameni likaYesu. Amen.